Alhamdulillahnya ayeuna mah naon Bantar Kalong insap unggal tahun kacaritakeun nya tawuran di Cipatujah teh. Nah budak cicing di kamar, budak Abi Mas Soleh cenah ustad cicing di kamar naon ngoprek YouTube ya. Sabab teu bisa urang ngaji dina YouTube-nya. Urang mah da jeung saha jeung Akim jeung UAS dina YouTube we ngajina teu bisa. Menang sih menang ilmunya tina YouTube teh tapi eueuh kaberkahanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa bau nya lapar gitunya, kurang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wad din wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, segala puji marilah kita panjatkan kepada hadirat ilahi Rabbi yang telah memberikan kepada kita berbagai macam nikmat, terutama kita diberikan nikmat yang tiada terhingga sampai sekarang. Kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bisa bernapas, bisa menikmati hidup sampai detik ini. Kita bisa bersilaturahmi, bisa berkumpul dalam satu majlis. Ini merupakan tempat taman-taman surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diberikan nikmat, yaitu nikmat yang sangat besar, nikmat iman dan nikmat Islam. Salawat beserta salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita, yakni Habibana wa Nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, para bapak ibu sadayana, adik-adik sekalian anu garulis anu karasep kumaha dalamang. Nah, kalau mengucapkan kumaha damang walerna kayaknya alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar. Kumaha damang? Alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar. Gitu namanya pemudanya, harus semangat. Ini saya kaget. Jadi di sini tuh pemudanya itu tanpa batas usia. Jadi yang disangka nantinya SD, SMP, SMA, aya deui remaja kolot, permako. Nah, alhamdulillah, ini merupakan bapak-bapak yang sangat luar biasa untuk bertolabul ilmi, karena kewajiban kita untuk jadi kewajiban kita dari mulai lahir sampai meninggal dunia, kita wajib untuk mencari ilmu. Alhamdulillah, perkenalkan, mungkin ada yang sudah tahu, ada yang belum ya. Tapi insya Allah saya kalau ke Cipatujah, kalau lewat ke Pamijahan, sering mampir untuk sholat di sini. Luar biasa, apresiasi lah. Berapa jempol ya? Kalau jempol banyak mah top lah. Ini merupakan BKM yang sangat luar biasa sekali, yang saya singgahi. Memang betul-betul luar biasa. Ini dari dalam kekompakan jamaahnya, dalam pengajiannya luar biasa. Karena kemakmuran, keberkahan suatu lingkungan itu diukur bukan dari nilai ekonomi, bukan, tapi diukur dari seberapa taatnya warga sekitar untuk melaksanakan ibadah, terutama sholat berjamaah. Itu buat ide kan, bapak kantos kahalodoan tuh ente kahalodoan. Nah, karena berjamaah itu merupakan ya kewajiban dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Beda dengan yang saya singgahi di daerah-daerah lain, mungkin ya
Ada yang ini luar biasa, setiap mushaf 7, 8 sop gitu kan. Alhamdulillah luar biasa. Jadi ini kalaupun gerakan berjamaah ini dilakukan, kata Buya Hamka ini seperti ini, bagaimana seorang melihat kekuatan umat Islam itu bukan hanya di sholat Idul Fitri atau Idul Adha, tapi kekuatan jamaah itu bikin merinding kalau setiap waktu sholat 5 waktu kompak masyarakat untuk melaksanakan sholat, seperti halnya sholat Idul Fitri. Wah, pinuh tanya, resep. Nah, itulah orang-orang kafir akan bergetar hatinya, mereka akan takut terhadap umat. Karena selama ini kenapa orang-orang di luaran sana tidak takut terhadap umat Islam? Walaupun jumlahnya di Indonesia itu hampir 90% penduduk muslim, tapi riwayat Nabi yang diriwayatkan oleh Nabi, yang diriwayatkan oleh hadis dari Abu Daud, bahwa umat Islam itu banyak di mana-mana, apalagi di Indonesia, tapi banyaknya itu seperti buih di lautan, Pak. Tahu kan Bu, Pak? Nah, buih di lautan, loba gitunya, budah nama, tapi keombang ambing, angin kaki dua, kaler gitu kan, kaki kakulon kawetan, banyak gitu kan, banyak buihan, tapi tidak punya kekuatan. Apakah budah laut bisa menerjang karang? Tidak. Jadi kita itu harus bersatu. Makanya Kang Iyod, ini Kang Iyod tuh sering kajian bersama kami gitu ya, di komunitas masyarakat Tanpa Riba. Alhamdulillah pencerahan-pencerahan bahwa saya kenalkan, nama saya Yosef Purnama, asli saya dari Cineam asli mah, orang Sunda asli ya. Cineam asli, Tasik naonnya, Tasik Timur. Nah, ini Tasik Selatan. Alhamdulillah background kalau saya, Pak, Bapak Ibu semuanya, tadi diperkenalkan sebagai penggiat dakwah. Memang betul. Jadi kalau kita sudah menjadi suatu, karena dakwah ini kewajiban setiap orang. Jadi masalah dakwah ini wajib kepada setiap orang, Pak. Bukan hanya Bapak mengurusi masalah jenazah fardu kifayah gitu kan. Fardu kifayah teh namanya anu maot kakara orang salat. Henteu, justru orang kan naon kanu hirup ogen orang wajib naon, wajib dakwah, wajib mengajak. Sebab naon, amal investasi, Pak, yang besar pahalanya itu ketika kita mengajak. Manjaa bil hasanati falu asri amsalihha. Siapa jalma yang memberikan, siapa orang yang memberikan, membuka jalan, mengajak kepada jalan kebaikan, maka akan diberikan pahala 10 kali lipat dan berlipat-lipat lagi. Jadi Pak, Bu, adik-adik ya, anu ka resep nu rilis, lamun orang arek ibadah tong sorangan nya, ngaji Quran sorangan, salatnya sorangan, urang teh kudu naon, kudu berjamaah, diajak, ayo ah urang berjamaah, ayo engke lah nongkrong nama, ngopi-ngopi nama engke, salat heula we ayeuna mah. Nah, eta naon pahala. Saya kebetulan seorang, saya muslim kebetulan sebagai seorang pengusaha. Sanu cita-citanya dia jadi pengusaha, angkat tangannya. Ada jadi pengusaha mah, angkat. Hayang jantan naon atuh ya. Nah, siapa yang mau jadi pengusaha masuk surga lagi? Jadi yang lain belum mau jadi pengusaha. Nah, di antara sahabat Nabi semua dijamin oleh Allah masuk surga, di antaranya para pengusaha. Ya, Abdurrahman bin Auf, ya, Utsman bin Affan, dan lain sebagainya, Abu Bakar Siddiq. Kangjeng Nabi Muhammad SAW adalah seorang pengusaha. Maka kita itu harus punya
punya cita-cita, punya harapan sebagai seorang pengusaha. Sebab naon? Sebab kalau kita menjadi seorang pengusaha, kita itu bisa berjihad. Jihad dengan apanya? Dengan hartanya, dengan jiwanya. Sebab naon, Bu? Pak, ibadah pang mahalna di umat Islam teh naik haji mahal. Jadi lamun orang teu usaha mau nepi orang ke mana? Ke Mekah. Sebab mengeluarkan biaya yang sangat besar, puluhan juta. Komo aya ohena plus semuanya sampai ratusan juta. Nah, alhamdulillah pada kesempatan sore ini saya bisa bersilaturahmi dengan Bapak Ibu semuanya. Alhamdulillah ya. Jadi yang tadi sambutan setengahnya tina saya memberikan materi. Nah, yaitu disuruh membangun peradaban dari masjid. Tadi kupada kaim terus dijelaskan ya beberapa peradaban, adab. Inti nama orang tanya beradab itu harus punya sopan santun, harus punya etika, harus selaras antara perkataan dengan perbuatan, harus baik. Itu dengan disebut punya adab. Sebab ada orang berilmu tinggi ya, gelarna SSSS, profesor, tapi tidak punya adab. Para sahabat, para tabiin ketika berguru mencari ilmu, dia itu sampai belasan tahun untuk apa? Belajar adab. Belajar adab daripada untuk mencari ilmunya. Bahkan ada yang sampai 16 tahun mempelajari adab, padahal yang belajarnya cuma 4 tahun. Dari 20 tahun tersebut hanya 16 tahun untuk belajar adab. Adab sopan santun, adab terhadap orang tua, adab terhadap rekan, dan hal lain sebagainya. Nah, baiklah. Maka di sini kita dalam dunia ini, Bapak Ibu semuanya, kita itu ada dalam dunia yang sangat besar. Ada beberapa ideologi yang harus kita tahu. Tiga ideologi besar yang ada di dunia itu. Yang pertama, tiga ideologi. Nah, tiga ideologi. Yang pertama ada yang dinamakan dengan ideologi kapitalis. Yang kedua ada yang dinamakan ideologi sosialis. Yang ketiga ada ideologi Islam. Di antara tiga ideologi dunia ini yang sekarang ini saling berperang, saling sikut-sikutan, dan memenangkan siapa yang paling unggul. Kapitalis ini melahirkan budaya paham sekulerisme. Apa, Bu? Sekuler. Nah, sekuler. Sosialis melahirkan materialis. Jadi nilai benda. Yang ketiga adalah Islam. Nah, di antara tiga ideologi ini kita itu harus paham. Kita sebagai umat Islam, adik-adik sekalian yang saya sayangi dan banggakan, kita ini ada di antara tiga ini yang besar. Kenapa banyak kaum adik-adik wanita, resep drakor. Nah, drakor korban, drakor ya. Naon drakor teh? Tuhnya apal, drama Korea. Di antara iya ningali angeanana, model resep. Ya. Padahal
harus paham kita itu ada di dunia Islam. Kita itu harus paham bahwa kita yang dipegang syariat itu adalah ideologi Islam. Jadi walaupun sekarang ini kapitalisme melahirkan sekuler, kenapa sekuler? Contoh di negara tetangga kita, negara tetangga, bahwa kita itu hidup di ideologi sekuler. Apa itu sekuler? Peknya bapak-bapak pada mangga ke masjid sholat berjamaah, mangga adek-adek arek ngaji, pek ngaji. Tapi ngaranna sekuler cukup di masjid wungkul. Urusan agama tong dibawa ke kantor, tong dibawa ke pemerintahan, tong dibawa ke ruang sidang. Paham? Paham, Pak? Nah, itu budaya sekuler. Pisah. Terus atuh aya di dieu mah tong ngomongkeun agama lah. Agama mah di masjid. Nah, ini budaya sekuler. Mau tidak mau kita itu sudah terjangkit virus. Lama-lamanya virus ya. Sosialis ya, kapitalis saha nu boga modal gede eta paling anu naon jadi raja. Kapitalis. Mayar pajak nya. Hukumna kumaha mayar pajak? Ya. Beda tuh pajak jeung zakat. Lamun ideologi Islam diterapkeun, syariah Islam diterapkeun, moal Pak. Lamun sesuai syariah Islam, anu mayar zakat teh nyaeta anu sesuai dengan nisab. Beda dengan mayar pajak. Pajak mah kabeh. Aya rakyat miskin, nu teu boga, anu boga, nu kaya, nu menang BLT, nu henteu kabeh dipajak. Bumina dipajakan eta, kobona dipajakan, sawahna dipajakan. Kenging kan sadayana. Nah, itulah pajak. Dolim terhadap semuanya. Tapi beda dengan zakat. Kalau zakat mah diperhitungkan. Bapak gaduh domba sabaraha hiji, peternakan sabaraha hijinya, pertanian sabaraha, zakat dagangna sabaraha. Sesuai dengan nisab. Kalau sesuai dengan nisab, maka keluarkan zakatnya. Itu adil. Sesuai dengan hukum Islam. Ya. Nah, makanya pemuda di sini itu harus perubahan. Untuk apa? Untuk beradab ini. Nah, mohon perhatikan ya. Jadi yang bawa HP, perhatikan, silent HP-nya ya. Nah, tadi lupa, panitia ngawartosan tuh harus membawa gelas kosong. Hah? Kayak di wartosan tuh bawa gelas. Hah? Wah. Tadi disuruh bawa gelas kosong. Apa artinya bawa gelas kosong? Ketika kita dari rumah itu harus mengosongkan pikiran kita, harus mengosongkan yang ada dalam pikiran kita. Ada orang manges apal, naon apal. Kalamun gelas na pinuh nya hek ditutupan, masuk teh elmona cairna moal nya, gelasna kosong ditutupan dikucurkeun moal masuk elmona nya. Maka ketika apa? Gelasna kosong bersihnya, ketika kita kasih terbuka gelasnya masuk. Nah, itu bahasanya. Nah, rapikan. Saya nudulnya rapikan. Fokus perhatian hanya pada materinya. Jadi lumayan ya, setengah jamnya ke depan. Berikan respon positif, lamun ditaros nggak jawab, lamun diperintah harus melaksanakan. Nah, Bu, relax dan bersenang-senang ya. Tong tegang, daya mah lain ustad ulama gitunya, tegang gitu kan. Santai Pak, anu di juru gitu kan, anu biasa tegang Pak, santai gitu, santai. Bah, ya mas, iya Pak. Santai. Oke, siap Pak. Pemuda perubahan. Karena apa?
pemuda zaman sekarang beda jeung zaman baheula Pak. Sok ayeuna mah nya nalongkrong gitu kan can di gubra-gubra ka masjid mah angre betah beda jeung baheula. Baheula mah nya najan damar cempor make minyak tanah bisa keneh ngaji. Ayeuna geus aya lampu gen sabaraha puluh watt anger ngajina teh hese kana bisa. Nah, remaja muslim masa kini seperti ini. Aya anu resep kana musik di gitaran, aya anu naon teh geus dibere pakaian anyar di bolongan, aya naon deui geus buuk teh hideung ngadon eta siga jadi jagong. Aya lain tadinya hayang apal bantar kalong TV aya tukang es sahaja. Jadi remaja muslim teh dibawa ke mana ieu kitu pemuda teh ke mana. Nah aya nya istri gawe teh hayo dina kaca nya aduh selfie foto gini hayang jadi kadua mah kieu ada fotona teh kieu gitu kan segala pisan tingkah hayo main tiktoknya. Nah jadi ayeuna lamun orang tua bapak ya Pak remaja kolot teu bisa naon ngimbangi kahayang menjadi anak riweuh Pak sebab naon lah bapak mah teu apal naon tiktok. Remaja muslim hari ini. Nah, karena apa? Karena yang sekarang itu para remaja itu ada yang dinamakan apa? Krisis identitas. Disebut budak dalain. Ya. Disebut ade ucu. Mah, cenah eta mah jang budak panggilanana gen. Disebut teteh, bapak, ibu, dacan kolot. Can rumah tangga nya. Jadi hayang dipake naon atuh panggilanana teh nya. Lah cenah nami we. Ini krisis identitasnya. Jadi masa-masa anu naon teh disebut sekolah agama da geus SMA nya. Sekolah agama mah identikna teh kelas genap gitu nya SD, TK nya diniyah tah didinya. Aya SMP SMA mah geus teu usum mah sekolah agama teh. Nah, ini kan krisis identitas. Maka ya dibentuk Irma Kaba. Nah, jadi dia cocok. Jadi pemuda teh anu lulus naon? Anu lulus sekolah SD masukkeun kana Irma Kaba. Sampai ka naon? Sampai ka kuliah. Nah, di dia nya sampai ka pemuda. Krisis identitas. Nu kumaha krisis identitas tadi teh eta? Jadi bingungnya ieu teh. Krisis identitas disebut manuk dalainnya. Disebut ieu himar da manuk awakna. Ya, krisis identitas tidak jelas. Jadi kumaha ketika orang teh suka bawa angin, hayu orang ka ditu abring-abringan milu ngabring tahun baru orang ke mana ke pantai kabeh nya hayu orang naon atuh orang ngumpul orang ngopi kabeh ngopi di kafe nya. Nah iya gampang ke bawah angin. Karena apa? Karena masa pubertas ini, masa remaja ini memang mencari diri, mencari siapa sih saya ini, saha orang teh teh. Nah, dia bantar kalong. Balap motor ya. 60 orang tewas berkaitan aksi geng motor setiap tahunnya. Nah, sok kebutan gitu kan? Sabab naon? Geus mah motor teh dealer anyarnya. Datang ke Bantar Kalong di Purutulan. Nu tadina bananya ukuran badag jadi ban sepedanya. Rupa-rupa. Jeung ningkah deui nya. Kuduna teh 2an, pake 5an. Kadang naon gagayaan motor sih hirup tapi disetep gitu kan. Nah, rupa-rupa teh naon kalakuan budak ayeuna.
21% siswa SLTP-nya, 35% siswa SMU disinyalir telah melakukan perbuatan homoseksual. Nah ini resep, kurang naon teknologi. Tok baheula mah bapak hayang papangih jeung calon istri jauhnya hese komunikasi teh. Telepon da telepon teh nya. Arek ngirim surat lewat di pos heula sabaraha poe nepina. Ayeuna budak cicing di kamar, budak abi mah soleh cenah ustad cicing di kamar naon ngoprek YouTube ya sagala ditingali tah eta. Jadi moal aya naon moal aya dinding teu misah lamun geus apa teknologi. Nah, jadi naon sagala hoyong dicoba. Nah, faktana 30,9% pelajar SMP ngarokok sebelum umur 10 tahun. Ya nu ngarokok di dieu. Teu aya di dieu mah di luar nu ngarokok aya. Nah, kusabab naon? Ieu teh tah ideologi kapitalis. Duh, cenajang bapak tetes ngemam jengkol cik malikeun rokok ka warung pang meulikeun budakna rokok. Jadi budakna apaleun rokok. Jadi wajar lamun budak ngarokok sabab naon ku kolotna diajarkeun ditah meuli rokok. Mata budak teh ngabohong. Jang mak bi mesa rokok jangan sahajang jang bapak pugujang manehanana. Geus boga alasan deui nya. 88 kasus dan 10 tewas dari 93 korban akibat naon? Tawuran nya. Alhamdulillahnya ayeuna mah naon Bantar Kalong insaf unggal tahun kacaritakeun nya tawuran di Cipatujah teh. Eta ieu nya. 20% dari 40 juta pengguna narkoba adalah remaja. Nah, coba-coba nya. Heroin, kokain, ya ekstasi gitu kan. Bahkan no terakhir kemarin naon sudah tekaduga meuli nu ka itu mah naon atuh oplosan baygon nya. Naon baygon cabut bodrek mixagrip sprite segala rupa masyaallah nya. Eta teh naon coba-coba karena naon krisis identitas bingung gitu kan. Lamun teu gabung teu ngarokok disebut banci lah, banci mah tong ka dia atulah tong ngumpul lamun teu ngarokok mah kan gitu. Cok atuh nyobaan sakumaha sakenyot dua kenyot tentu mah sabatang sapoe 2 bungkus. Iya lah akibat naon coba nya 42% bat sekolahnya sok aya nu di naon nu diledeknya ih da maneh mah cenanya. Budak teu boga misalna kan segala disebutan akhirnya minder nu jadi budak teh teu purun ka sakola daerah da sieun banyak ya. 40% sampai 45% remaja pelaku seks bebas. Naudzubillah. Terakhir kemarin ada di Tasik Selatan masuk media nasional nya korban non pergaulan bebas. Pak ya itulah masih di bawah umur gitu kan, SMP SMA harus seperti itulah. Jadi sangat jadi kita itu ingin apa, ingin membina generasi muda tapi jauh dari nilai-nilai Islam. 2,4 juta kasus aborsi per tahun, 21% itu dilakukan oleh remaja. Nah, hati-hati ini remaja nih, jangan kena rayuan gombalnya, bohongnya, gitunya, hati-hati. Sebab apa? Penyesalan itu datang selalu di akhir, betul? Betul, penyesalan itu di akhir. Atau kenapa di awalnya penyesalan deh, lamun di awal mah pendaftaran. 43% wanita melahirkan sebelum 9 bulan. Aya nu kieu di dieu. Pak Naib, Pak Amil bade nikahkeun putra. Mangga anu kasabalegi nu kahiji. Masya Allah, mangga hayu atuh ditikahkeun.
nah pamil alhamdulillah terus ditikahkeun teh ayeuna terus ngalahirkeun sabaraha bulan ka mereka dikawinkeun ka 3 bulannya cepetnya ayeuna mah singkat eksekutif ayeuna mah normal 8 bulan siap jadi 2 bulan 3 bulan geus jadi. Lagi 4,18% PMS, 50% HIV AIDS. Apa itu PMS? Penyakit menular seksual. Hati-hati anak-anak, nih remaja. Kalau terjadi seperti ini, siapa yang mau bertanggung jawab? Areka dokter izin. Aduh, sieun. Sabab kunaon kudu jeung kolot jeung bapana diantar. HIV AIDS, Masya Allah, berapa ribu, berapa ratus di kota Tasik yang setiap bulan cek harus disuntik demi ini. Maka hindari ya. Paling banyak 500 video porno berada di Indonesia, 90% pelakunya adalah remaja. Ketika kemarin daringnya online belajar online, aya eta nu maennya aya sigana ngespiralnya sigana aya tah barudak SMP jeung SMA, Masya Allah ya. Jadi gimana tuh sekarang teh? Apakah kita hanya berdiam diri melihat fakta-fakta tersebut? Apa kita berkontribusi untuk menyadarkan? Apakah baiklah eta mah batur ieu lain urang. Nah, orang tarik pesimis, bersikap apatis, ya. Apakah hanya bisa berbicara teh lah, keun we lah, jauh ieu eta mah dibatur. Lah baelah tetangga urang ieu eta mah lain urang da, lain keluarga urang. Apakah kita akan bersifat apatis gitu? Apakah kita pilihannya? Silakan. Apakah kita mau berdiam atau berkontribusi? Berdiam diri ya, ningalikeun aya runtah di masjid, tuh runtah bawa leos deui nya, tuh runtah bawa jang leos deui. Tidak berkontribusi buat apa? Jadi kita mah jika terjadi kemungkaran di lingkungan kita, maka kita ingatkan karena kewajiban kita ya. Maka tolong menolonglah kita berkontribusi. Jadi baca hadis riwayatnya bareng-bareng baca. Sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat bagi orang lain. Maka jadilah dari diri kita sendiri kita melaksanakan bahwa saya ini harus menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain. Minimal tong nyusahkeun batur atau tuh bisa manfaatkeun. Harus berkontribusi. Gerakan Jumatannya bebersih masjid kompak semua. Nyuci karpet semua kompak. Nah itulah berkontribusi. Walaupun tidak ada materi yang harus kita keluarkan, kita berkontribusi dengan apa? Tenaganya. Tidak bisa dengan tenaga pemikirannya. Tidak bisa pemikiran, nyata dengan apa? Dengan perintahnya. Tidak bisa keneh wae cicing atunya ulah nyusahkeun batur. Nah, bagaimana menjadi seorang pemimpin itu? Ya, buat remaja nih. Jadi seorang pemimpin itu yang pertama itu harus apa? Baca. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaum kecuali kaum itu sendiri yang mengubah apa yang ada di diri mereka sendiri. Jadi orang teh kudu boga cita-cita harapan ye remajanya adik-adik, orang hayang jadi guru, cita-cita teh orang hayang jadi pengusaha, tapi unggal poe sare jeung sare. Ai orang hayang sukses hirup di dunia jeung di akhirat, ai gawe teh nguseup jeung nguseup. Ah tukang nguseup. Kumaha orang mencapai cita-cita ya, adik-adik kumaha orang yang jadi pintar lamun urangna gawe sare wae. Jadi Allah tidak akan mengubah suatu kaum diri orang sorangan lamun orang teu naon tirobah. Jawabnya, jawab Pak, mau dikenang sebagai apa atau sebagai siapa jika kita sudah meninggal nanti? Nah sering kan Pak kacarioskeun, wah itu mah mautna ogen di tengah kebon, wah itu mah keur anu negatif nanya,
Apakah kita ini kenang? Aduh, astagfirullahaladzim, hayang abdi maot husnul khotimah tingali si bapak anu maot teh naon bari sujud kayaan bari salat. Itulah kita itu mati ingin dikenang sebagai apa? Pahlawan lain orang tanya. Pahlawan memperjuangkan kemerdekaan Kiai Haji Zainal Mustofa Pangeran Diponegoro dikenang sampai sekarang. Coba lamun orang ngaranna goreng ya. Kan kita mau meninggalkan nama, bukan meninggalkan belang, da lain mau ya. Lain meninggalkan gading, da lain gajah. Jadi kita meninggalkan nama. Ketika kita ingin dikenal oleh orang dan tinggalkan meninggal dunia ini, kita ingin musuh seperti apa? Maka kita harus punya kontribusi. Yang kedua apa? Peduli sesama. Baca hadisnya. Sesungguhnya Allah akan menolong seorang hambanya selama hamba itu menolong orang lain. Jadi Pak, lamun bapak gaduh masalah, lamun ade-ade gaduh masalah, sadaya di gaduh masalah, maka naon bantu orang lain menyelesaikan masalah. Wah, cenah Ustaz, nah gitu. Ya hadis tak kieu. Percaya teu kana hadis Nabi? Percaya. Jadi lamun orang hayang ditulungan ku batur, maka urangan kudu daek nulungan batur. Matak tong apatis, tong baik si ayu si anu ieu, baiklah batur ieu, ulah gitu. Batur keur ditiba masalah, kurang naon tulungan. Minimal orang teh naon ngahiburnya, orang teh mere naon, mere wejangan, mere saran, tah ieu urang teh. Supaya naon? Supaya orang teh peduli ka sasama. Timbul sabab di zaman ayeuna modern, semakin zaman modern semakin orang sedikit bersosialisasi. Sok kakuping lah kauninga di keluarganya liranya antara bapak, ibu, anaknya masing-masing kan ayeuna mah ngaroprek HP di rumah teh ngariung sih ngariung tapi masing-masing kegiatanana bapak ngoprek HP, indung ngoprek HP, budak ngoprek HP nya. Haye we bateuguh sapa teh mah nuju naon di WA di chat Pak eta nuju naon teu bertegur sapa di kamar jeung di tengah imahnya indungna di dapur keur masak mah masak nasi goreng di WA cukup. Jadi itu peduli gitu kan. Nah justru orang teh naon tingkatkeun kesadaran kita teh orang sebagai naon kaum muslimin, orang naon silaturahmi, pengajian ye malam ye bagian pengajian di masjid Bantar Kalong, bring itulah naon pembuka pintu rezeki. Sabab teu bisa orang ngaji dina YouTube-nya, urang mah da jeung saha jeung Akim, jeung Uas dina YouTube we ngajina teu bisa. Menang sih menang ilmunya tina YouTube teh, tapi eueuh kaberkahanana. Pintu rezekina. Coba lamun datang di masjid ngariung kabehnya ayat tuangan kurang dituang sasarengan berkah ta eta teh disebut naon kaberkahan itu nya ta urang peduli sesama. Jadi kalau kita peduli terhadap sesama, aya tukang dagang ek mentas didorong kurang dibantuannya, aya budak papa kanggo sakola abdi dagang koran dibeli koranna kurang. Kita peduli terhadap sesama, maka ketika kita menanamkan satu kebaikan, maka Allah akan memberikan kebaikan terhadap kita. Jadi ulah naon ulah hitung-hitungan nulungan tanya sabab naon urang mah balasanana sahati Allah. Nah itulah dia tuh walaupun dia mendapatkan uang hari ini langsung untuk menolong orang lain, untuk menolong sesama, insya Allah nanti hasilnya akan berlipat. Apalagi orang naon dina bulan Ramadan paknya ayeuna orang beramal soleh berinfak, alhamdulillah Pak, insya Allah dilipat ganda ke. Terus naon seseorang yang tidak menaati peraturan disebut sampah, tapi orang yang tidak peduli pada orang lain lebih rendah daripada sampah. Gitu. Nah, kita itu harus apa? Yang ketiga. Apa yang ketiga? Bekerja sama dalam kebaikan. Mukmin dengan mukmin yang lain itu seperti satu bangunan, satu sama lain saling menguatkan. Jadi ini hadis riwayat Bukhari muttafaq alaih. Jadi kalau kita sesama muslim harus gotong royong, harus bersama, karena tangan saja ini ada lima jari, tapi kalau kita dikepulkan menjadi satu kekuatan,
Di masyarakat ada sebagai seorang pengusaha, aya ustad, aya kiai, aya tukang dagangna, aya masyarakatna, aya jamaahna ngahiji kabeh. Insya Allah jadi suatu kekuatan orang tanya. Ulah naon, ulah paing aing. Da mana yang macana pengusaha pek we. Da mana yang pedagang pek we, masing-masing. Ieu mah cenah naon, teu boga gawe, pengangguran, pek we kumaha maneh hirup mah, teu bisa kitu. Tapi urang naon? Urang ngahiji insyaallah menjadi satu naon? Kekuatan. Sabab naon? Sesama muslim urang dibangun ku naon? Ku pondasi Islam, akidah Islam. Insyaallah ini akan kuat. Yang keempat apa? Baca. Keep learning, pelajarilah ilmu karena mempelajarinya karena Allah adalah khasyah, menuntutnya adalah ibadah, mempelajarinya adalah tasbih, mencarinya adalah jihad, mengajarkannya kepada orang yang tidak mengetahui adalah sedekah, menyerahkan kepada ahlinya adalah taqarrub. Ilmu adalah teman dekat dalam kesendirian dan sahabat dalam kesunyian. Jadi selama kita hidup di dunia ini tidak ada hal yang sia-sia. Ada naon urang teh nuntutna belajarna teh khosyah tina ilmuna, nuntutna ge naon ibadah urang teh teu naon, urang mempelajarinya, urang naon tasbih, mencarina urang ti bumi ka masjid ngantunkeun jihad katanya, ngajarkeun anak ka jalmi anu sanes nyata sedekah, jeung nyerahkeun ka ahlina adalah naon taqarrub. Jadi ilmu mah urang naon moal berat mah mawa cikolot mah nya. Ilmu naon wae Islam, ilmu Islam loba, lain bab salat tungkul, lain bab zakat tungkul, tapi pelajari hasanah keislaman. Ilmu politik dina Islam aya, ilmu siasah pelajari kumaha cara berpolitik dalam Islam sesuai dengan tuntutan syariah. Aya dina Islam aya oge nya. Tah dina urang tetap belajar. 5. Sampaikan kebenaran. Oleh sebab itu sampaikanlah peringatan karena peringatan itu bermanfaat. Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pelajaran, orang-orang yang celaka atau kafir akan menjauhinya. Al-A'la ayat 9 sampai 11. Jadi apa? Jadi lamun dakwah mah sampaikan sa wajarna naon? Ulah aya ding-ding pemisah. Aduh cenapa lamun nerangkeun bab riba teh asa Berdag we sabab naon? Sabab lamun mungpang kana ayat Al-Qur'an, ulah sa Al-Qur'an saeutik tina ayat Al-Qur'an, dzalikal kitabul la raiba fi, maka kufur golonganana. Ya, jadi naon lamun ayat puasa mah hafalnya, ternyata ayat riba mah aduh tong ngomongkeun riba lah di dieu mah euy. Era urangna berarti naon? Kudu siap. Urang jadi naon? Jadi pendakwah mah kudu siap. Sabab naon? Menyampaikan ayat-ayat Al-Qur'an. Beledak we. Gitunya. Jadi naon? Kasih pemahaman bahwa ilmu Al-Qur'an itu harus disampaikan walaupun pahitnya. Jadi ulah nurkeun ka Quran tapi orang diatur ku Quran. Sakedap deui. Nah, andai kata seorang muslim tidak memberi nasihat kepada saudaranya kecuali setelah dirinya menjadi orang yang sempurna, niscaya tidak akan ada pada para pemberi nasihat, tidak akan ada orang-orang yang berdakwah di jalan Allah. Jadi lamun eueuh nu mapatahan nu mere dakwah ka urang sadayana, ulah urang teh nya da urang macan soleh, urang mah dacan manjing, urang macan boga ilmu. Nah, justru urang naon sampaikan satu ayat walaupun urang teh apana sakitu-kituna. Mata ulah disebut naon ka masjid angke ka masjid mah geus usia kolot, usia 50 genep 10 kakara ka masjid. Ulah sabab naon? Urang mata lamun urang arek berpatokan ka dinya moal aya nu ka masjid ogen, moal aya nu mere dakwah ogen, moal aya nu jadi ajengan, aya ulama, aya naon pendakwah ajengan, urang naon? Pikeun naon? Pikeun menyampaikan. Lamun urang berpaku kana naon? Can sampurna cenanya. Padahal urang laksanakeun. Nah, jadi milikilah sifat-sifat urangnya ada sekalian menjadi seorang pemimpin, menjadi seorang mempunyai peradaban Islamnya di masjid. Apa pisina harus jelas urang naon ke akhirat udah genana. Nu kadua peduli ka sesama, silih tolong menolongnya. Nu katilu naon bekerja sama dalam kebaikan. Yang keempat tetap urang teh naon belajar di mana nepikeun ka maot. Matak dina 1 minggu urang naon eusi ku kajian-kajian bahwa kata
di keterangan disampaikan bahwa kianya sahajalmi anu 3 hari tidak mendapatkan nasihat ilmu hikmah tentang bab-bab ilmu tentang Al-Quran, maka hatinya akan mati. Nah gitu kan ya, maka orang naon Mohon orang, maaf untuk waktunya 5 menit lagi siap. Pak. Nah ini 5, berani sampaikan kebenaran. Nah jadi naon, ketika orang sebagai seorang pendakwah, sebagai seorang muslim yang sejati, bahkan naon, orang teh harus berani menyampaikan kebenaran walaupun pahit. Nah, Anda tidak perlu menjadi hebat untuk memulai, tapi Anda harus memulai untuk menjadi hebat. Nah segitu katanggap Bapak Ibu sadayana, adik-adik paham? Nah, pasnya gitunya. Jadi inti nama memulai suatu peradaban teh orang dari mulai diri sendiri. Nah pangitan sakitu nya anu kasuhun, alhamdulillah ya ketiasa tanya jawab lebih lanjut lagi langsung diskusina pribadi walanya, insyaallah anu disampaikan ke orang sadayana mudah-mudahan aya manfaatna ka orang sadayana. Orang tetap semangatnya mencari, berjuang, berjihad di jalan Allah. Semangat, takbir, Allahu Akbar, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.